tersusun dengan baik, tapi pelan-pelan. Terus gue ngapain nih lo masukin ke badannya Om Rudi? Jeffrey, pokoknya dia itu adalah aset kita. Hidup kita tergantung dia. Jadi, lu jaga sebaik-baiknya. Ikat jangan sampai lepas. Gua percayakan sama lo. Untuk soal ikat mengikat atau tali teman. Lu Jang, udah gue kasih duit juga lo. Nggak paham lu Jang lu. Halo, apa kabar? Sehat? Jangan begadang, ya. Sekecil. Mas Reja, Dadang, masa bayinya disuruh begadang tuh? Emangnya di dalam perutnya ada pos hansip, begadang? Ada posyandu ya? Posyandu. Upil. Gede banget. Upil. Korek, korek. Terus lo? Iya. Tuh. Serius? Oh, siapa? Oh iya. Ya kan? Kayak gini. Putar-putar. Ih, putar-putar. Naon eta teh? Kang, Putar-putar. Ini ya kencang. Akang teh kenapa? Kang Dadang, Kang, Mas Reja? Aduh, gawat ini. Kang Mas Reja, Dadang. Mas Reja. Kang Dadang, ini mah Mas Reja. Kang Dadang. Gapat. Malah lu curang kali ya. Kok gua curang? Kan begini. Bagus. Bagus. Elah, sono lu nunjuk jangan begini. Kan gue tunjukin kemana? Sono, lihat. Nggak ada apa-apaan, Jo. Gue jadi mikir, Jo. Mungkin bener juga sih strategi lo. Lo pindahin gue ke badan asli gue. Kalau nggak begitu kan gue nggak tahu siapa yang nyulik gue. Atau badan gue diculik atau enggak. Iya nggak? Nah, sekarang gue tinggal cari tahu, Jo. Ah! Cabut lagi si Jojo. Ah, Reja. My man. Mana aja sih lu? Tuh gue ketemu lo di sini. Lu gimana sih, Ben? Naruh badan gue sembarangan. Sampai gue diculik begitu. Hah? Lu diculik? Kok bisu? Badan gue tuh diculik. Ini gue baru balik ke badan gue. Aduh. Ja, maafin gue ya. Gua sama Caca bingung. Soalnya Om Roy ada di villa makanya. Shh, udah. Gue maafin lo. Nah, gitu. Karena emang ada bagusnya, Ben, gue diculik, Ben. Hah, bagus kok bagus? Ya bagus, gue jadi harus ngerti nih. Yang nyulik gue sama yang ngebakar pabrik teh bokap gue ada kaitannya apa enggak? Sedikit demi sedikit nih puzzle-nya nanti pasti ketemu sama gue. Ja, inget umur. Udah segede gini masih aja main puzzle. Susah ngomong sama ban serep dikasih nyawa. Bukan puzzle mainan, tapi teka-teki. Oh, sekarang mainnya TTS, udah bukan puzzle lagi. Hei. Au, ah. Lu ingat muka penculiknya nggak? Boro-boro nggak kepikiran gue langsung selamatin diri gue aja, Ben. Ya. It's time. Jojo. Hah? It's time. Yap. Ben, it's time. Jangan dulu Mbak Jojo. Let's the game begin. Mbak Jojo jangan dulu dipindahin, tolong ya sampai pas lagi nih. Mbak Jojo keterlaluan, orang misi belum kelar udah dipindahin nyawanya. Sabar, no. Yuk, 1, 2, 3. Tenang, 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 tenang. Semuanya tenang. Bawa handphone nggak lo? Mana handphone lo sini? Kok jadi Om Rudi sih? Nih. Ini ada apa nih rame-rame begini? Pabrik ini mau bagaimana? Ya, kalau mau tutup, berikan kami pesangon. Tenang, semuanya tenang. Tenang, mantu. Nggak ada yang mau ditutup pabriknya, ya. Tenang aja. Enjoy. Udah pada pulang deh. Kalau Bapak nggak sampai nempatin janji, kami semua akan demo lagi. Betul? Ya. Sip. Saya begitu, Pak. Lo, wah, lo, Jo. Lu ngapain ikut demo begitu? Kapan lagi gue bisa berorasi, Ja? Ngomong-ngomong, gue dengar loh janji lu sama para pegawai. Tanggung jawab lu. Sama pegawai-pegawai, ngerti? Lu juga harus tanggung jawab. Kenapa gue dimasukin nih ke badannya si Om Rudi nih, temannya Papa? Padahal kan gue tinggal bilang sama Papa, masalahnya beres. Salah sendiri, kenapa lu pingsan? Kan lu bisa tahan, Jo, nggak usah lu giniin gue. Udah, Ja, lu sabar-sabar dari tubuhnya si Rudi. Karena puzzle yang berantakan, sedikit demi sedikit akan tersusun dengan baik, tapi pelan-pelan. Terus gue ngapain nih lo masukin ke badannya Om Rudi? Jeffrey, pokoknya dia itu adalah aset kita. Hidup kita tergantung dia. Jadi, lu jaga sebaik-baiknya. Ikat jangan sampai lepas. Gua percayakan sama lo untuk soal ikat mengikat atau tali temali. Karena lo dulu adalah gembala kambing. Iya, Bos. Jangan ngomongin masa lalu dong, Bos. Ya jadi kan lo dipercaya untuk soal ikat mengikat. Siap, Bos. Ya. Gue inget, yuk. Gue inget. Tuh mereka orang tuh yang nyulik gue tuh. Gue inget banget. Jadi mereka itu ada kaitannya sama kebakaran di pabrik teh bokap gue. Betul sekali. Cabut deh ke villa deh. Papa! Ih, Papa mau kemana sih? Ratu baru datang, Papa malah pergi. Siapa, bro? Anak Papa. Papa, ih. Ini Ratu, Papa. Papa lupa. Ini, Papa kan ini udah pikun lah. Jadi Oh, nggak apa-apa deh, yang penting Papa ingat. Papa katanya mau ngajak Ratu jalan-jalan. Pending dulu deh jalan-jalannya. Ini ada urusan lebih penting. Hah? Kok di pending sih, Pak? Beneran, Papa harus pergi dulu ya. Hah? Ratu di sini aja. Ya, kalau nanti ada yang demo lagi, tendang-tendangin, libas-libasin lehernya, oke? Ih, Papa, sembarangan emang Ratu satpam. Aduh. Caca. Hah? Kita nyembunyiin badannya Reza di mana nih? Mana ya? Kita minta bantuan Mang Ujang aja ya. Telepon dong, telepon. Ih, push. Duh, Beno. Ya ampun. Bisa ketinggalan. Ya, terus gimana lu? Gue butuh HP nih. Gimana ya? Gini. Caca pinjemin ke orang ya. Hah? Tunggu sini, jangan kemana-mana. Diam di sini loh. Diam ya. Caca dapat. Ah, pinter. Ini. Di ini. Salah. Apa? Dipencetin. Kosong. Cak, kok ada lagunya gitu? Coba lihat layarnya. Cak, itu mah HP mainan, Caca. Halo? Apa lagi? I love you. Apa lagi? Tuh kan, ya bener. Apa? Itu HP adik saya, kembaliin. Hah? Handphone adek lo? Iya. Direbut tadi. Enggak, Caca bilang, Dede, pinjam bentar ya handphonenya, Caca mau nelfon Mang Ujang. Dikasih. Ini. Gimana sih? Maaf ya, maaf, Teh. Apa? Caca gimana sih, Cak? Itu kan handphone mainan, punya anak kecil lagi. Gimana? Soalnya Caca pinjam ke orang gede, nggak mau pada minjemin, pada nggak percaya. Tuh adek-adek aja baik, mau minjemin sama Caca. Udah, ayo. Jang. Stop. Bantuin nih, Jang. Bantuin. Reza pindah nyawa lagi nih. Aduh. Dikit-dikit pingsan, dikit-dikit pingsan, pingsan dikit-dikit. Kalau gini terus mah, Ujang takut ah.